Уе хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц сезонмӕ фыццаг хатт ахызт нысангонд бӕрӕггӕнӕнӕй. Арвыкомы фӕндаг у ӕхгӕд боныхъӕды аххосӕй. Ацӕм ӕндӕр фарстатӕм хицауады уӕнгтӕ лӕмбынӕг ӕркастысты аппаратон ӕмбырды. Беслӕны мемориалон фӕйнӕджытӕ байгом кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Хъӕбатыр фӕсивӕд сӕ цард радтой сӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Сӕ ном сын ӕнустӕм хъуыды кӕнын хъӕуы. Дзӕуджыхъӕуккаг командӕ архайдзӕн фӕсивӕды хсӕн баскетболон турниры ерысты регионалон къӕпхӕны бацархайдта фӕндзай спортсменӕй фылдӕр, хуыздӕрты тыххӕй нӕ равдыст ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстоны ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц сезонмӕ фыццаг хатт ахызт нысангонд ӕмвӕзадӕй. Сӕ 70% сты сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕг Тыбылты Алан. Бафӕдзӕхста ӕхснырсӕджы миниуджытӕ пациенттӕн ковид-иртасӕны тест кӕнын, уыимӕ ма скъолаты алы райсом сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад бӕрӕг кӕнын, социалон куыстуӕтты маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕххӕст кӕнын. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бабар кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнын. Ныхас ма цыд республикӕйы арӕнты уавӕрыл. Арвыкомы фӕндаг ӕхгӕд у боныхъӕды аххосӕй. Дысон ӕхсӕв дзы рацыд цалдӕр зӕйы. Ныртӕккӕ уадзӕн пункт сыгъдӕг кӕнынц. Уӕллаг Ларсы арӕны сӕрты ахизынмӕ рады лӕууынц минымӕ рдӕг хӕдтулгӕйӕ фылдӕр. Бынаты равӕрдтой хъармгӕнӕн пункт, кусы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады оперативон къорд. Дзанайты Барис бабар кодта уавӕрмӕ уӕлдай бӕстондӕрӕй кӕсын. На контроле оповещения граждан, продолжайте эту работу. Мониторинг ситуации, в том числе по угрозе схода лавин. Пункты обогрева должны работать в полном объеме, это Верхний Ларс. Контроль за ситуацией на Транскаме. Городу Владикавказу необходимо обеспечить подвоз воды и продуктов питания, чтобы люди могли приобрести. И также установить санитарные узлы дополнительные. Возьмите все на контроль. Алагирский пригородный Кировский район. Аналогичную работу нужно провести в местах скопления транспорта на территории ваших районов. Министерству здравоохранения организовать медицинскую помощь, чтобы бригады скорой помощи тоже находились и могли оказать, соответственно, при необходимости медицинскую помощь. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы рдыгӕй равӕрдтой хъармгӕнӕн пункттӕ. Бынаты ис тӕвдцай бацымын, уыимӕ сифтонг кӕнын мобилон уӕлӕфтуантӕ. Уымӕй уӕлдай ма бӕлццӕттимӕ кусынц ведомствойы психологтӕ, паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ. Главным управлением МЧС России по Республике Северная Осетия Алания во взаимодействии с территориальной подсистемой РСЧС Республики организован круглосуточный мониторинг обстановки, сложившейся на военно-грузинской дороге. Также развернут пункт обогрева непосредственно на пункте пропуска Верхний Ларс. Главным управлением проводится информирование населения по всем имеющимся интернет-каналам, а также в соцсетях об обстановке, сложившейся на военно-грузинской дороге. В то же время проводится информирование водителей большегрузных автотранспортных средств в радиосети дальнобойщиков. Также проводится информирование на железнодорожном вокзале, автовокзале и в ближайших регионах Северо-Кавказского федерального округа. Хъӕбатырдзинады дӕнцӕгтӕ зонын ӕмӕ сӕ хъуыды кӕнын. Фӕрсӕй-фӕрстӕм лӕугӕйӕ нӕ фӕсивӕд хъахъхъӕдтой нӕ бӕстӕ. Мысыкаты Чермен, Эдуард Василенко, Хуыгаты Давид. Сӕ нӕмттӕ сын сӕнусон кодтой мемориалон фӕйнӕджытыл. Сӕ райгуырӕн скъолайы ис музей, хъахъхъӕнынц дзы хъӕбатыр ӕфсӕддонты дзауматӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мы всегда шутили, говорили: Чера, ты что здесь? А кто нас будет охранять? Он всегда говорил: не переживайте, все под контролем. Адӕмуарзон, ныфсхаст ӕмӕ сӕрӕн лӕппу. Ахӕм уыд Мысыккаты Чермен. Царды ахсджиагдӕрыл нымадта рӕстдзинад, алкӕддӕр цӕттӕ уыд баххуыс кӕнынмӕ. Йӕ ӕмкъласонтӕн хорз хӕлар ахуыргӕнджытӕн фӕзминаг ӕмӕ коммӕгӕс кӕстӕр, уыимӕ ма ахуыры дӕр раззагдӕртимӕ. Йӕ хорз хъуыддӕгтӕй йӕхицӕн кодта ном. Йӕ хъазӕн ныхӕстӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст уӕлдай тынг риссын кӕнынц, чи йӕ зыдта, уыдоны зӕрдӕтӕ. Он вырос возле меня, был моим соседом. Затем, когда подрос, был моим учеником. Был очень такой шебутной мальчишка, отважный. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма-иу партӕйы уӕлхъус чи бадт, уыцы ӕвзонг лӕппутӕ ӕхсарджынӕй араст сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Равдыстой лӕгдзинад, фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ цард бамынӕг. Ныр алы райсом скъоламӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуой, уыдон номарӕн фӕйнӕгыл уындзысты сӕ скъолайы рацӕуӕг хъӕбатырты къамтӕ. Сӕ нӕмттӕ сын рох нӕ кӕндзысты. Этот музей мы создавали с ученицей 9 Б класса Аланой под руководством Березовой Ларисы Юрьевны. Я была очень рада тем, что меня пригласили, потому что это такая честь и ответственность для учеников сделать музей в память о своих героях. Бахизӕны номарӕн фӕйнӕг, скъолайы та музей. Ам фенӕн ис скъолайы рауагъдонты бинонтӕ цы дзаумӕттӕ радтой, уыдон, сӕ тетрӕдтӕ, ӕвдисӕндартӕ. Ам сӕ ныр бӕстонӕй хъахъхъӕндзысты. Сывӕллӕттӕ цымыдисӕй кӕсынц экспонаттӕм, сты сӕрыстыр сӕ хистӕр хӕлӕрттӕй. Руководством нашего района и Советом женщин Правобережного района было решено открыть памятные стенды погибшим. Эти мероприятия мы уже проводим в течение этого года. В январе мы открывали памятные стенды в седьмой школе, в селении Зильги, в Ольгинском, Фарне и в нашей школе. Сӕ райгуырӕн скъолаты сӕ ном рох нӕ уыдзӕн Мысыкаты Чермен, Эдуард Василенко, Хуыгаты Давид. Уыдон хъӕбатырӕй фӕмард сты. Сӕ цард радтой кӕстӕрты рухс фидӕны тыххӕй. Махӕн та не стыр хӕс у сӕ ном ӕмӕ сын сӕ лӕгдзинад хъуыды кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой географион диктант, бацархайдта йыл Уырыссаг географион ӕхсӕнад. Ныр фарӕстӕм хатт ӕхсӕнад аразы ӕппӕтадӕмон рухстауӕн акци. Йӕ сӕйраг фӕзуат у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Акцийы архайджытӕ куыд раздӕр, афтӕ та ныр дӕр дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой географион фӕрстытӕн. Диктант арӕзт у цыппар вариантӕй, алкӕцыйы дӕр 40 фарстайы. Дӕс дзы сты бындурон зонындзинӕдты къӕпхӕнӕй, иннӕтыл та архайджыты хъуыдис ахъуыды кӕнын. Русское географическое общество уделяет очень большое, огромное влияние, внимание тому, чтобы молодежь больше интересовалась теми интересными уголками нашей страны в рамках тех проектов, которые реализуются сегодня в нашей стране, такие как «Открываем Россию заново», «Самая красивая страна» и фотовыставки, видеоматериалы. Сегодня огромное, огромное на самом деле количество мероприятий во всей стране проходит для того, чтобы популяризировать уголки нашей страны. Сӕвзӕрд фарстатӕ ныры дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ иуварс кӕнын ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Хуыгаты Ацӕмӕз. Ӕвзонг лӕппуйы бафӕндыд Нарты кадджытӕ саразын комиксты хуызы. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕмӕй сывӕллӕтты ис сцымыдис кӕнӕн фыдӕлты эпос базонынмӕ. Хъайтартӕ дзы ирдӕй равдыстой, уӕдӕ ахсджиаг уыд сюжет дӕр. Фӕсивӕд цы стыр куыст бакодтой сӕ проекты фӕлгӕты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ам Нарты Ӕхсар йе фсымӕр Ӕхсӕртӕгимӕ цӕуынц сызгъӕрин фӕткъуы хъахъхъӕнынмӕ. Ацы фарсыл та уӕларвон Куырдалӕгон аразы хъама. Зындгонд таурӕгътӕ нӕ алчидӕр зоны сабийӕ фӕстӕмӕ. Ӕмӕ нын сӕ кӕд раздӕр чиныджы кастысты, уӕд сӕ ныр ис фенӕн ног, ноджы ирддӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр хуызы. Параллельно с нашей культурой мы попали под влияние западной. Это мультфильмы, раньше по популярным телеканалам их крутили. Фильмы тоже выходили, и как-то у нас это все объединилось в одно направление, и мы подумали, было бы неплохо вот, выпустить такие сказания в картинках. Комикстӕ саразыны хъуыды фӕзынд 2016 азы, фӕлӕ йӕ уӕд сӕххӕст кӕнын нӕ бантыст, зӕгъы Хуыгаты Ацӕмӕз. Ӕмӕ 2 азы размӕ проекты фарс рахӕцыдысты Машукы ӕркасты. Кадджытӕ нывты хуызы райдыдтой уадзын электрон хуызы. Бакуыстой сӕрмагонд уӕлӕфтуаныл ӕмӕ йӕ апарахат кодтой. Дети, играя в телефон, ну, смотря в телефоне сказания в картинках, отвлекались на игры, на различные мультфильмы. И вот сегодня мы получили грантовую поддержку от Фонда культурных инициатив. Помимо наших собственных средств и нашей собственной печатной продукции, мы выпускаем печатную продукцию, так скажем, на грантовые средства фонда. Эту продукцию мы распространяем и будем в дальнейшем распространять в школах и садиках Северной и Южной Осетии. Ныридӕгӕн бабӕрӕг кодтой дыууӕ ахуырадон уагдоны, иу Дзӕуджыхъӕуы, иннӕ та Къуайсайы. Гимназ «Интеллект»-ы сарӕзтой чысыл тематикон викторинӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнынц ӕппынкъаддӕр 30 скъолайы бабӕрӕг кӕнын. Сӕйраг нысан у сывӕллӕтты ӕмхиц кӕнын ирон культурӕмӕ, ӕвдисын сын таурӕгътӕ ног, цымыдисаг хуызы, зӕгъынц мадзаларазджытӕ. Вопрос не в том, что именно читают, а вопрос, как это подавать. Если мы те же самые аниме возьмем и напишем по ним книгу, то дети будут выбирать что-то другое. Они просто попали в то, что нравится детям. Это картинки, яркие цвета, образы, персонажи. Вот. Могу сказать, вот у меня сестра тоже, ну, увлекалась и увлекается сейчас аниме, но она у нас рисует в проекте. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ фӕсивӕд кӕсой ӕрмӕст Нарты кадджытӕ. Адӕймаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алывӕрсыг рӕзт хъуамӕ кӕна. Фӕлӕ нӕ культурӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ размӕ кӕнӕм. Уыцы нысан сӕххӕст кӕнынмӕ мадзаларазджытӕм бирӕ хъуыдытӕ ис. Сӕ сӕххӕст кӕнынмӕ агурынц фӕрӕзтӕ. Зӕгъӕм, ӕрӕджы архайдтой Цӕгат Ирыстоны дыккаг фӕсивӕдон форумы. Там было много ребят, единомышленников наших, которые в различных сферах имеют опыт. Опыт, которого у нас нет в команде. Кто-то программист, кто-то работает в 3D. И у нас возникли новые идеи. Ӕмӕ сӕ сӕххӕст кӕнынмӕ ныридӕгӕн агурынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Архайынц ма сӕ къордмӕ курдиатджын фӕсивӕд ӕмхиц кӕнын, цӕмӕй ӕппӕт хъуыдытӕ дӕр сӕххӕст кӕной. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕныны хъуыддаг ныффидар кӕнын. Уый у кӕртыты арӕзт баскетболы сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы регионалон къӕпхӕны сӕйраг хӕс. Мадзал ныр дыккаг хатт сарӕзта парти «Иугонд Уӕрӕсе». Хуыздӕрты ном райсыныл ерыс кодтой аст командӕйы. Республикӕйы ӕппӕт районты минӕвӕрттӕ. Афтӕмӕй сбӕрӕг сты, финалмӕ Новосибирскмӕ чи ацӕудзӕн, уыдоны нӕмттӕ. Чемпионы ном райста дзӕуджыхъӕуккаг командӕ «Белое яблоко». Кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй дарддӕр ма сын радтой ерысты сӕйраг лӕвар – спортивон уӕлӕдарӕс. Баскетболон пуртитӕ та балӕвар кодтой се ппӕт архайджытӕн дӕр. Партийы адӕмон программӕйы сӕйраг хӕйттӕй иу у уавӕртӕ аразын фӕсивӕды алывӕрсыг райрӕзтӕн. В этом году мы заняли второе место, но в прошлом году заняли первое. Наверное, нам не хватило немножечко дисциплины и агрессивности в защите. А так, ребята большие молодцы, хорошо отыграли. Сам я баскетболом занимаюсь уже пятый год, занимаюсь профессионально. Надеюсь, что в будущем я стану баскетболистом и свяжу свою жизнь с спортом. Подобного рода соревнования, они набирают популярность у нашего подрастающего поколения. И помимо футбольных соревнований, да, мы второй раз уже проводим баскетбольные соревнования, планируем также проводить волейбольные соревнования. Ирд ӕмӕ цымыдисаг дӕсныйад. Сӕйрагдӕр адӕмӕн хабархӕссӕг, стӕй уӕд аналитикон, зонадон, ирхӕфсӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Телеуынынады бон бӕрӕг кӕнынц абон ӕппӕт дунейы дӕр. Ацы къабазы кусджытӕ сты алывӕрсыг курдиӕттӕй хайджын. Уӕдӕ сӕ дӕсныйӕдтӕ дӕр сты алыхуызон: техникон кусджытӕ, оператортӕ, журналисттӕ, амонджытӕ. Телевизормӕ кӕсджытӕ йӕ кӕронмӕ нӕ зонынц, цы стыр куыст лӕууы алы рӕсугъд кадры фӕстӕ дӕр. Цалынмӕ йыл цал адӕймаджы бакусы, цӕмӕй аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм бацагайа равдыст, сцымыдис сӕ кӕна. Архайынц, цӕмӕй радзурой адӕмӕн хабӕрттӕ, бафтауой сӕ хъуыды кӕныныл ахсджиаг цаутыл. Телеуынынады ӕппӕтадӕмон бон снысан кодтой Иугонд Нациты Ассоциацийы Генералон Ассамблейы 1996 азы. Уӕдӕй нырмӕ мах къабазы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Цӕгат Ирыстоны телеуынынад фӕзынд 1965 азы паддзахадон телерадиокомпани «Алани». 2017 азы фыццӕгӕм декабры та йӕ куыст райдыдта национ телеуынынад «Осетия-Ирыстон». Мах кусӕм дыууӕ ӕвзагыл, эфиры вӕййынц тематикон равдыстытӕ, документалон кинонывтӕ, стӕй информацион рауагъдтӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ базонынц канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма бӕстӕйы ӕмӕ дунейы ахсджиаг хабӕрттӕ дӕр. Нӕ проекттӕ та тынг арӕх нымад ӕрцӕуынц хуыздӕртыл алыхуызон телеуынынадон конкурсты. Ныр та спорт велосипедтыл дугъӕй фыццаг чемпионат ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Горӕты фӕстӕ иуыл сӕмбырд сты профессионалон спортсментӕ ӕмӕ спортуарзджытӕ. 70 километры онг дистанцийыл алыхуызон цӕлхдурты сӕрты хизгӕйӕ, сбӕрӕг кодтой сӕ арӕхстдзинад. Мадзалы сӕйраг нысан ӕнӕниз царды уаг апарахат кӕнын ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты спорты архайынмӕ сразӕнгард кӕнын. Для начала мы не ставили Ацы ерыстӕ фыццаг хатт арӕзт цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ нӕ размӕ стыр ӕмӕ зын хӕстӕ нӕ ӕвӕрдтам. Баххуыс нын кодтой дзуапдӕттӕг центр спорты комитет. Нӕ фарсмӕ балӕууыдысты ӕмӕ сын стыр бузныг. Ныфс нӕ ис, нӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ кӕй сӕххӕст кӕндзыстӕм. Сыгъдӕг Георгий Уӕлахизхӕссӕджы Кубокы турнир боксӕй кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Беслӕны. Архайдтой дзы республикӕйы районты минӕвӕрттӕ лӕппуты кар 11 азӕй 14 азы онг. Ӕдӕппӕтӕй 250 адӕймаджы мадзал се рвылазон ныр арӕзт ӕрцыд ӕртыккаг хатт. Иу хаттӕй иннӕмӕ рӕзы йӕ арӕхстджыты архайджыты нымӕц. Фидӕны пълӕнтты ма ис турнирмӕ сыхаг регионты спортсменты хонӕн дӕр. Мадзаларазджытӕ Цӕгат Ирыстоны боксы федераци, Алайнаг чырыстон ӕхсӕнад «Дзӕнгӕрӕг», Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархи. Абон ерыс сӕвӕй тыххӕй мӕнӕ 11 азы, 14 азыдмӕ свадтӕн арӕх ерыстӕ нысанч мӕ ай тыххӕй мухтар ахъуыды кодтам боксы федерациимӕ бацархайдтам саразын ахӕм ерыс. Мӕнмӕ афӕдз иу хатт сын вӕййы ерыс мӕ уый бӕргӕ фаг нӕу мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, сӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ ноджыдӕр ма тренертӕ дӕр райгонд сты абоны ерысӕй. Хуыцауы фӕрцы ӕртыккӕгӕм аз ацы ерыстӕ нын Хуыцау саккаг кодта Джоргуыбайы бонты. Мын ацы кӕстӕртӕн уыцы амӕлттӕ сын хорз адӕм скодтой, цӕмӕй сӕ хъару бавзарой, сӕ уды хъару, сӕ буары хъару, цӕмӕй рӕстфӕндагыл слӕууой, ма афӕдзӕй-афӕдзмӕ ацы ерыстӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕнынц. Афтӕ рауади, сӕ масштаб фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Дарддӕр нӕ эфиры программӕ «Йӕ рӕстӕгыл» хабӕртты къорд та уал уын зӕгъы хӕрзизӕр.